Welcome back to my channel. Hi, sob manu bhal? Aji moi etu gari cholabole ase de, olop nai, rasta te nohoi, hoile bi showroom te olop etu major te olabole ase, paint board pra. Moi la mistri ase. Piche te bhal pra dekhai dibo de, etia te eni kiba ase. Features khan kineka ase, etu toh mamuli nohoi. Ekdam hi-fi la gari ase, etu pra. Customer la ase. Highway te toh cholabo napare, etia olop dine pra back kurina moi dekhai dibo pare. Aro piche te ki ki ase, etu khan dekhai dibo. Ki etu ase de, chabi nai, khali remote system ase. Chalo. Nijor pra toh kinibo napare, manu la olop cholai sabo na. Chu. Ai. Ene la bhitor te bohile toh mon bi olop dangor hoi jai. Etu ase. Khali chabi dibole ekko nai, khali switch ekla ase. Bas. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Gari laga toh moi features ekbar dikhai tu, Civic ase de, Honda Civic. Aro gear tu enika ase. Ipane yate hat dababole ekta ase yate. Bhal para nadikha karne ase de. Yate hat dababole ekta ase. Gear change kura time te hat yate dababo, dabai na rear gari yate hoile move hobo. D aro S te bi jabo. Etu ase. Neutral hoile najabo aro Etu toh brake ase, jabole time te handbrake namai dibo lage. Eneka hoile jabo. Aro etu yate clutch nai. Khali brake ase aro accelerator ase. Etu duita jabo bas aram se etu ase aro gear change kuribole yate hat te yate bi ase yate. Plus dikhi ase yate tak tak dabaile plus gear tu uthibo aro yate minus yate moikhan gear 4 te berai thakile 3 2 te khora nishina yate khorabo pare aro eni eku nakuri kena bi eni jabo pare. Tai nijor rasta biya hoile tai nijor aste hoi jabo, nijor kiman dababo eman polabo ena ase etu para. Eku nachui bole pare aro chui kena cholabo pare.